Häerzlech wëllkomm zréck hei bei Last Epoch. Ähm, jo, mir sinn duerch d'Portal gaangen, och erëm zréck gaangen an jo, dat ass jo ëmmer masseweis Respawn dann. Dat heescht, all Géigner ass erëm do. Dofir si si schonn hei erëm am Gaang unzerappen. Jo, dat ass net schlëmm. Ass ëmmer sou fette Magier derbäi. Oh, ech hu kee Mana méi. Ech weess och net. Ähm. Ah ja, mir mussen de Quartermaster hei fannen. Richteg. Also hei ass quasi schon opgedeckt an ech weess net firwat. Oh. Zum Deel ass emol opgedeckt. Also lues fänken och Géigner u relativ vill Schued ze maachen. Mhm. Ginn mer erëm keng klenge Skill Point hei aus. Äh, Poison Protection, nee. Mhm. Okay, dat gesäit gutt aus. Äh, additional Armor fir mech an meng Minions. Ech man dat einfach lo mol. Uh, an? Hei ass de Quartermaster. De Quartermaster gëtt anscheinend nëmme vun e puer läppchen Zombië bewaacht. Dat ass, dat ass iergendwéi witzeg. Uff. Déi Animatioun ass ëmmer sou wonnerschéi vum Bone Golem, wann e mat den zwee Hänn einfach emol op de Kapp vum Géigner schléit. Huet liicht eppes vum Hulk, muss ech soen. Sou. Ech kréien déi Fässer net futti. Sou, äh, fight him off. Okay. Dat heescht den, äh, okay, muss ech erëm zréck bei den, ech kréien déi net futti. Okay. Ah, da komme ech erëm zréck an d'Armory, okay. Ech weess net op hei elo nach spezielles war. Also et muss jo iergend eng Funktioun gi wien déi wien déi Map do kann méi genau ukucken oder? Oder geet dat net? Also ech weess net wéi dass ee ka rauszoomen oder soss iergend eppes mä hm. Ech fannen dat witzeg fir eng Kéier ze kucken wéi d'Stad sech hei verännert an alles. Dat ass ja scho grouss, well wann ech bedenken do uewen ass jo och nach eppes. Am Moment hu mer nëmmen dat an dann hei um Strand ass nach eppes. Bon obwuel et geet geet zwar nach, well wann ech elo kucken Ruined Era, dat ass haaptsächlech hei spillt sech dat of. An hei ass dann näischt méi. An hei ass nëmmen déi hei Biergkett, wann ech dat richteg gesinn. An hei weess ech emol, keng Ahnung, hei weess ech emol net wat wat ugepinnt ass. Kann ech emol net soen. Awer witzeg, fir dat eng Kéier esou ze kucken. Ähm, jo, da gi mer erëm zréck an d'Armory. Da misste mer scho bal erëm bei den, äh, bei den Dingens an äh, d'Council Chambers. mengen do war en unique Géigestand dran. Gutt dass dat guer net haart ass. An dat do gesäit aus wéi e Wand, deen eigentlech gemaach ass fir Necromancer. Mol kucken. Mécht deen dann? Ah ja. Base Spell Damage, Increase Minion Damage. Ha, dat ass jo, dat ass jo witzeg. A wat steet denn do Minus? Dat verstinn ech net ganz. Ah, well do 14 Prozent nach weider drop ass, wat ech drop gemaach hunn. Dat ass egal, ech, wann ech dee benotzen, da kréien ech awer. Ah, déi gesinn awer elo net méi speziell aus, wann ech se am Grapp hunn. Okay. Wann ech déi benotze, kréien ech awer, ähm, kréien ech awer Liewen zréck, wann meng Minions iergendeen hitten. Se saugen him Liewe wech. Fand ech zwar scho cool u sech. Komm mir gi mol lo ähm, Pfeil hei no. Ach. Natierlech. Sou, hei géife mer an de Lower District goen. Ähm, dat ass och eng Quest, mee fir d'éischt awer géif mech gär interesséieren. Und zwar gi mer eng Kéier zréck an d'Lager, kënne mer och eng Kéier séier verkafe goen. Géif mech gär interesséieren, wat elo de Quartermaster do zum Urza gesot huet. Ass den Urza? Jo. Also wat mer elo kréien als, als Reward. Ah nee, gouf vun, vun him geschéckt, genau. Okay. Perfekt. Dat ass e Passive Skill Point, Experience Points. Okay. Domat sinn ech ganz zefridden u sech. Äh, increase Damage. Mhm. Ech kréien awer néierens irgendwie... Intelligence misst och mäi Mana Pool eropstacken, mengen ech. Misst emol esou sinn. Äh, wann soss jo an aner Spiller, jo. A soss huet kee méi eng Noochricht, oder wéi? De Penyon musse mer saven, okay. Awer als alleréischt verkafe mer mol nach dat heiten. Sou. An da gi mer erëm zréck. Mol kucken. Da si rëm all d'Géigner do. Musse mer eis de Wee erëm iergendwéi fräi schnitzen. sinn ech déi ëmmer oppassen wou een säi Portal hi mécht, well wann ee rëm hm. Ah, besser, ja. Ech hätt gär zwee Archer, well mer déi... Nee, ech hu keng zwee Archer, wéi... Warte mol, ween ass denn hei Archer vun deenen? Keen. Dat ass en Archer. Sou, lo hunn ech zwee Archer. Gutt. Déi, déi ech opgerüst hunn, da wëll ech där zwee Stéck. Dass en dat net steiere kann iergendwéi. Mä bon. Hast du nach keng Verbesserung gesehen, wo ich de Bone Golem kann opwerten? Find Elder Pen. Ah! Gut. Ech froe mech grad och wéivill unique Géigestänn hei am Spill ginn. Mee wahrscheinlech ginn der relativ vill wann een déi scho sou am Ufank fënnt. Also ech behaapten mol nach am Ufank, well wann ech dat richteg aschätze kann ass dat heiten nach ëmmer den Ufank wou mer sinn. Also ass grad mol déi Area wou mer higebeamt goufen déi als zweet do ass. Dofir denken ech schonn. Effektiv, lo sinn et souvill der méi. Dat heescht, ech brauch eng Armor. Jo, kann ech och gebrauchen eventuell. Naja, effizient Këschte futti maachen ass anescht, mee et ass net esou wëll. Ass e klenge Steen. Äh, e klengt Schwert. Was ass déi, déi déck Kugel do? Kommt do och eppes raus, ja? Ass da scho verdammt vill, dees Void do. Dees Glibber. So, ginn ech hei nach bei de Waypoint kucken. Perfekt. Gutt, dass mer hei e Waypoint hunn. Hei war wirklich eng Häuser hier ënnen. Ach, voll daneben. Okay, hei riecht et förmlech no Bosskampf. Firwat och ëmmer hei esou eng grouss Plaz ass. Ja, ech, ech meng ganz. Nach e puer Këschte mathuelen, dass mer wéinstens iergendeppes hunn. An dann mal kucken. Ah! Gutt. Oh yeah. Hat mech och gewonnert. Uh. Okay. Ist gut, meng Minions halen aus, ne? Also de Bone Golem, de blockt gutt vill Schued of. Dee ka wierklech eppes of, dee Bone Golem. Putain, dee ass wéi e Schëld. Jo, dat war et da mat der, mat him. Huele mer seng Chart och nach mat. Hei läit nach eng Fakel vun him. Dat heescht, wann ech hei weiderginn, kommen ech an de Sheltered Wood. Sollt ech dann net iergendengem Bescheed soen, dass den Elder Opinion, deen d'Chart sollt beschützen, dout ass? Oder sech zu engem fette Void-Monster verwandelt huet? Hm. Das wäre vielleicht schon interessant zu wissen für déi, oder? Hm. Wat hu mer déi da lo hei dran? Ne. Okay, gi mer einfach mol weider. Sheltered Wood. Ech weess och net firwat mer déi nächste Quest Objet einfach krut, dass mer weider solle goen, mä bon. Mee wahrscheinlech fanne mer dat elo raus, wa mer hei rauskommen. Mhm. Oh, hei ass schon e bësse méi aner Musek. An e Waypoint hu mer och. Perfekt. An aner Monster. Fragezeichen, ja. Ah, Gëft. Ok, witzeg. Spore vun de Pilzen, dat ass jo ganz flott. Dat heescht mol ausnahmsweis kee Void, deen hei ass, mee einfach Pilzwiesen. So. De Merkfoot, oder wéi heeschen déi Dénger? Mycofoot-Déngens. Oh! Das sieht ja schon lustig aus, die Leute, muss ich sagen. Mhm. Ciao. Wat ass dat doten dann? Okay. Keng Ahnung, wat dat do ass. Egal, mir sinn... Äh, mir musse sowieso nach eng Kéier zeréckgoen an hinnen iech Bescheed soen, dass den Typi dout ass an dass mer seng Chart awer hunn. Vun dohier... Äh, ech kucke grad, ob das sowieso Zäit... Mir sinn elo ënnerwee fir heihinner. Mir sinn emol nach net an der Halschent vum Wee. Council Chambers. So. An dann, äh, ech denke mer, dass dee Part hei fir haut och fäerdeg ass. Wa mer elo an de Council Chambers sinn, dann äh, verkafen ech just nach hei d'Saachen eng Kéier séier. Beim Anja. Äh, ah, dat do kéint ech vläicht. Okay. Géint do Po Potion. Plus 35 Void Protection. Mm, ne. Dat doten och net. Mm, ne, och näischt, näischt. Mace, nee. Vielleicht dat doten, 14 Armor, nee. Spell Mana Cost. Sécher net. Physical Damage to Minions. Ass eigentlech net schlecht. Awer nëmme Physical Damage. Mee bon. Vun dohier egal. Sou, da si mer fir haut erëm fäerdeg. An da gesi mer eis déi nächst Kéier hoffentlech erëm. Ech hoffen, et huet iech gefall. An da bis déi nächst Kéier, wann et heescht, Wat ass da lass? Wou sinn ech? A wéi enger Epoch sinn ech? Einfach Last Epoch. Ok, allez, ciao, ciao.